Kalau Bang, Ini apaan dikira katanya? Nyonya digerebek, nyonya, nyonya digerebek. Dikira katanya tukang bohong. Lo kalau berani jangan sama dia, sama gua, tahu nggak? Ayo, mau apa? Apa? Berantem sama laki gue lo. Berantem lo sama laki gue. Berantem lo sama laki gue lo. Kita mikir ini nggak tuh malu ih. Habis perut nih yang nuntut. Udah makan nasi aja nono, abis itu sembako di Ah, tiap hari nasi aja, nasinya sampai capek saya makan. Udah mas, jangan makan nih saya terus mas. Makan yang lain kenapa? Gitu. Ini 300 nih saya mau beli bantalan Jawa. Aduh mas, udah masa saya harus bakso tuker sepeda tuh. Mbok. Bu, Buk, ibu, ya di sini ibu, di Madura kan ebuk. Bu, derema sampean bu. Derema. yeah. Yeah. Coba lihat, meringis. Giginya kayak jendela ya. Kayak anak-anakan monyet benar. Anginnya Ben, Bu Maria mampir ke sini ada apa nih? Oh, ini yang namanya Bu Siti. Bu Ati. Alah, kacek sedikit ya enggak apa-apa. Ya lain dong, S sama A sama E itu lain. Oh, bedanya. jadi Bu A. T. Kamu ini nyari apa sih? Nyari bakso. Bakso kok di sini? Hah? Apa? Duit. Wah, anak-anak bakso. Emang dikira saya tantenya apa dimintain duit? Nah, Pak, barangkali ada duit yang nggak kepake. Ada tuh masih di anu, belum diguntingi, besok aja. Waduh. Enggak gini loh, saya mau menjelaskan Bu Ati. Katanya Samirin itu, saya ini katanya saudaranya Bu Ati. Ah, dia bilang begitu? Iya, sama gendutnya, sama cerewetnya. Si itu bujangnya itu si aspal itu si Mirin. Iya, Yang tangannya dempet tuh. Iya, dempet itu. Masalah saya ya enggak terima sih, wong saya bukan anu saudaranya. Masa gini cantik jelita begini saudaranya, si itu yang kayak begitu. Ah, sorry ya. Sorry. Nah, kalau saya saudaranya pantas ya. Hah? Kalau saya saudaranya pantas ya. Jangan macam-macam tak mood. Bu, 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 sabar bu, bu, sabar bu, sabar bu. Oh, dia itu ya namanya orang kaya, langganan sudah sama saya segala macem, dari gelang kaki sampai gelang kepala segala macem ada sama itu tadi gelang 2 pasang. Aduh, Gelang? Karena, Berapa duit tuh harganya berapa? Yang satu 70 gram, yang satu 40 gram. Kaya enggak tuh? Yang 1 ton nggak ada. Gelang 1 ton, kalung 1 ton, waduh. Iya, gini yang pakai nanti. Mengandung apa? Mengandung alkohol. Harganya berapa tadi bilang? Oh, kira-kira 1,5 juta semuanya. 900.000 sama 600.000. Coba dia, kalau nggak utangin dia tuh hati-hati. Oh iya. Tuh Mending. orangnya tuh tau nggak? Kalau udah ngambil belaga pilon. Wah. Belaga lupa. Dianggap deh pokoknya Bu Baria. Emang dia kenapa? Tukang nganggap, nganggap barang-barang orang. Banyak orang datang ke sini. Minta nggak dibayar-bayar. Ah, Mas, nggak percaya. Iya, daripada ngutangin dia mendingan ngutangin saya. Apalagi situ ndak bayar-bayar wong kelambi emek situ ngene kok gak ganti-ganti. Menghina ya. Dikira ini cuma satu. Saya itu baju banyak, ada 50 biji, begini semua. Makanya nggak tahu orang kalau saya ganti. Ya, Itu ya, saya tuh kan nggak enak ya. Kan nggak enak saya itu katanya mau dibayar cash gitu loh. Lah Iya. saya ini nggak enak, apalagi dibayar pakai itu, pakai karcis itu sukanya. Bohong tuh bohong, jangan percaya pokoknya dia si tukang nganglap, tukang ngebohongin orang tuh, Bu Wiwi segala macam dibohongin. Enggak. Apa lo? Kok ngomong-ngomongin nyonya saya? Nggak tahu. Jangan begitu dong orang sama tetangga. Ini kenapa melotot? Ngapa? Ini Ibu Naria kenapa jadi ngomong di sini? Bukan gitu Samirin. Samirin lagi. Bukan, aku ini cerita sama dia. Dia beli apa? Beli gelang 2. Terus katanya gini itu suka pikun, suka pura-pura lupa, bayar-bayar kapok benar katanya gitu. Ibu Baria jangan ngomong-ngomong ini omongan satu jadi tujuh. Dia memang udah kayak petasan rencengan. Makan lu. Petasan rencengan. Makanya lu ngomong aja gagap. Omong-omongan itu juga nyonya saya diomong-omongin lagi kapan nyonya saya ngutang, nyonya saya mau bayar bukan kayak di situ. Kalau di situ tuh boleh ngutang sayuran aja masih berbulan-bulan berminggu-minggu. Eh diam lu gagap. Jadi ikut ngap. Apaan sih tuh kalau ngomongin beraninya nggak ada orangnya aja sih? Apa? Biar ada orang gue berani. Eh bener nih. Nyonya, nyonya, nyonya. Nyonya, Tukang ngadu. Tukang ngadu. Eh, apa lu? Wah, nyonya katanya ngutangnya mau bayarnya nggak nyonya dia ngomongin. Ngutang sama siapa? Itu tukang ini sama Ibu Baria. Bu Ada Baria. ngambil belum tuh bayar. Ada yang ngutang. Loh, enggak saya tuh bilang sama ini loh, si Ati ini loh ember bocor. Ember bocor. Iya, Enak katanya aja kalau gini. ngomong. Apa-apa katanya? Jangan ngutangin sama Bu Yayan itu. Dia Oh. kalau ngutang sama Bu Wiwik aja ndak bayar-bayar, pura-pura pekon, pura-pura lupa. Dia bilang begitu kan? Itu katanya. Enak aja. Eh lu. Bu Baria juga ngomong tadi kita nggak mau bayar, dikasih kartu pura-pura ngasih kartu, Iya. padahal nggak bayar. Kapan gua ngutang? Kapan gua belaga pikun? Bukan anak lu tuh yang suka bayar bakso aja di kredit. Orang pada ngomong. Siapa yang ngomong? Banyak yang ngomong. Banyak. Gue bilangin satu-satu aja. Banyak Apa? yang Kalau Bang, sini bang. Aduh, ngapain, ngapain, ngapain? Ini apa dikira katanya kita Nyonya digerebek, nyonya digerebek. Dikira katanya tukang bohong. Lu kalau berani jangan sama dia, sama gua tahu nggak? Ayo, mau apa? Apa? Berantem sama laki gue lo. Berantem lo sama laki gue. Berantem lo sama laki gue lo situ. Hei, lengket kok, Sampai lengket, sampai lengket. Bang, berantem bang, berantem bang. Iya, ini mau berantem. Lah, so berani pasang konde dulu nih ya, pasang konde dulu nih. Tenang, tenang. Berantem itu ada caranya. Teh, Kenapa lo bilang ini gua tukang utang nggak bayar? Jangan sama perempuan. Siapa yang bilang? Nanti dulu. banyak yang ngomong. Sama siapa? Nanti dulu. Perempuan sama perempuan, laki sama laki. Kita laki sama laki. Sama-sama profesi, tukang ban sama tukang konde. Jangan menghina ya. Loh, jangan menghina. Nyatanya saya dengar. Juragan malu-maluin aja. Apaan segala konde-konde segala. Lu kan memang aku dengar. Apa? Orang dia masangin bininya. Apa lo? Dasar, Siri, siri. orang undangan nggak usah ikut campur ya. Bang, lawan. Kalau nggak tukang. Setiap free kick bunyi out. Kick bunyi out emang bola. Enggak lah, ini ribut cuman muka ini. Ganti dong. Ini salah, begadulnya di sini, aturan di belakang. Ini jalan kemarin, macam-macam aja. Ini ada apa lagi sih, Pak? Begini Pak Hansip. Aduh. Saya nggak habis pikir masa bini saya difitnah teh kalau ngutang kagak bayar-bayar. Nggak tahu Apa ada potongan? Kan nggak ada potongan yang kayak begini. Omongan satu Betul jadi nggak, Bu empat. Maria? Betul nggak? Betul nggak? Betul nggak? Betul Ya, nggak? lu Betul nggak? pintar lu ngomong lah. Ini beresin dulu tuh urusan fitnah sama fitnah. Perasaan gue selama gue jadi Hansip belum pernah diundang Pak Hansip, yuk makan bareng-bareng belum. Pasti kejadian ribut aja. Berisik lo. Tugas Hansip ngamanin apa emang diajak makan bareng-bareng? Tapi kalau setiap hari ribut aja, gue kapan bisa mikirin negara dong? Segala negara apa? Ini lagi ada kesempatan. Ini ya tukang dagang kayak cabang kemaduan, nemplok aja lo. Coba, saya minta berita yang jelas apa soalnya, Bu? Iya, ayah kan belanja ke Bu Baria beli gelang. Terus? Ayah mau bayar dia bilang besok aja. Nggak tahu deh dia ngomongin. Masa dibilang katanya hati-hati kalau jualan sama Ibu Yayan. Tukang apa katanya, Bu? Suka lupa, pikun. Ah, belaga pikun, belaga lupa, main ambil-ambil aja, bayar enggak. Nah. Itu kan nggak benar. Nggak bagus Enak. itu. Itu kan malu-maluin laki ayah. Ah, kok lu diem? Apa? Gue? Be, emang lu bener tukang utang sih semua orang udah pada ngomongin. Gampang aja lo. Utang apaan? Udah usir aja. Emang, lihat, jangan lihat ya, ini lihat nggak? Lihat nggak? Nah, lu nggak bisa beresin, lu beresin dong keluarga lu yang kayak gitu. Saya mentahnya penduduk persoalan yang sangat jelas. Penduduk. Udah terakhir. Duduk persoalan. Nah, kalau memang nggak bisa duduk, bagaimana jongkok persoalannya? Pak Hansip, tadi kan ayah udah terangin. Betul. Masa masih diulang lagi sih? Sekarang. Bang, bilangin lagi tuh. Saya tahu jelas apa yang dimaksud dengan ibu. Ibu tahu, Apa? segala persoalan hidup dengan tetangga ini nggak boleh ribut, apalagi ngancam-ngancam. Apalagi yang namanya fitnah. Cocok. Ibu tahu, fitnah itu ada kejam daripada fitnah.